Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикӕйы райрӕзты министр Бекъойты Геннадий ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы экономикӕйы ӕмӕ ӕддагон базарады министр Самир Аль-Халиль бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы дуканитӕ бакӕныныл. Уӕй сӕ кӕндзысты Сирийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцитӕ. Уагъд цӕудзӕн алыхуызон равдысттӕ ӕмӕ презентацитӕ. Мах кусӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сирийы президенттӕ цы базартӕ бафыстой, уыдон царды ныбиноныг кӕныныл. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастытӕ фидар кӕнынц алы фадгуыты. Ацы дуканитӕ бакӕныны хъуыддаг та ахъаз уыдзӕн нӕ ахастытӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Сирийы экономикӕйы райрӕзты ӕмӕ ӕддагон базарады министр Самир Аль-Халиль банысан кодта, Сирийӕн ахсджиаг кӕй у Хуссар Ирыстонимӕ экономикон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Нӕ бӕстӕтӕн уавӕртӕ ис ӕмгуыст кӕнынӕн. Мах стыр къахдзӕф сарӕзтам ацы хъуыддаджы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы ис ахӕм продукци, кӕцы бацымыдис кӕндзӕн адӕмты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыст ӕрцыд 2010 азы. Бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ президент Бибылты Анатолийы кусӕгон балцы рӕстӕджы. Косы Зӕлинӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон.